Илъэсыкӏэ еджэгъум Адыгеим ит гурыт еджэпӏишъэрэ шъэныкъорэ ирэмэ яӏофшӏэн рагъэжьэжьыщт. Апэрэ классым нэбгырэ миниплӏырэ шъихрэм ехъу кӏощтых. Ахэмэ ащыщ Мыекъуапэ щыпсэурэ Гъукӏэлӏ Мурати. Республикэ гимназием ащ гъэсэныгъэ щызэригъэгъотыщт. Мурат еджапӏэм зызэрыфигъэхьазырыгъэ шӏыкӏэр къыфиӏотагъ Шъхьэлэхъо Марита. Гъукӏэлӏ Мурат мыгъэ апэу гурыт еджапӏэм кӏощт. Ащ изыфэгъэхьазырын мэзэ заулэ хъугъэу унагъор зэрэпсаоу ыуж ит. Янэ-ятэхэм шъуашэу къыфащэфыгъэр Мурат лъэшэу ыгу рехьы. Джыри тӏэкӏу зэмысэгъэ пшъэдапхэр зэкӏэмэ анахь шӏогъэшӏэгъонэу егъэтэрэзыжь зэпыт. Шъуашэхэм янэрэ ятэрэ афагъэзагъэмэ, ышыпхъоу Дианэ Мурат иегъэджэн ынаӏэ тет. Ышнахьыкӏэ еджакӏи лъытакӏи ригъэшӏагъэх. Янэу Альбинэ къызэриӏуагъэмкӏэ, егъэджэн тедзэм игупчэ Мурат ащэщтыгъ, ау ышыпхъу ынаӏэ зэрэтетыгъэми лъэшэу ишӏуагъэ къэкӏуагъ. Сэ мы илъэсым еджапӏэм сычӏэхьэ, апэрэ классым сехьэ, бэрэ дэгъоу седжэнэу сыфай. Портфели тхылъхэри хьазырых. Мурат компьютерыр лъэшэу икӏас, ащкӏэ сурэтхэм яплъы, джэгукӏэ зэфэшъхьафхэри шӏогъэшӏэгъон. Егъэджэныр зыригъажьэкӏи ар иӏэпыӏэгъущт. Лъытакӏэр нахь зыпэблэгъэ шъэожъыер еджапӏэм зыкӏокӏэ, хьисапыр нахь къыфэпсынкӏэ хъунэу янэ шӏошӏы. Зэхилъхьанэу, зэхихынэу икӏасэх цифрэхэр, задач цӏыкӏухэри къешӏышъух. Тхакӏи еджакӏи ебгъэшӏэнкӏэ къиныгъэп, сыда пӏомэ дэдэм в игровой форме зэкӏэри ябгъэлъэгъун фай сабыйхэм нахь ашӏогъэшӏэгъон мэхъух. Сыда пӏомэ нахь кӏо цӏыкӏухэба ыкӏи подвижнэх. Гъукӏэлӏ Мурат зыщеджэщт еджапӏэм мызэу мытӏоу щыӏагъ. Икласс исыщтхэм ащыщхэри нэӏуасэ ышӏыгъэх. Иӏалъмэкъ тхылъхэмкӏэ ыушъагъэу хьазыр, ишъуаши къызэрекӏурэм ицыхьэ телъ. Шӏэныгъэм имафэ къэсыным, еджапӏэм кӏоным шъэожъыер дэгуӏэ. Шъхьэлэхъо Марит, Юрий Федосеев, Тхьаумэфэ къэбархэр.